إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай Бакъарат сурат ду дӀадоьдуш, вай селхана аятехь севцнера 14-гӀачу. Кхузахь буьйцуш берш мунафикъ нах бу. Ша Дала, масала, хӀокхахь керстанах лаьцна ши аят бен ца даийтина, мунапикъех лаьцна 13 ду. И цо хӀун гойту аьлча, уьш чӀогӀа боьха хилар, уьш гуттара а церан и харцо, церан бехалла вайна йовза езаш хилар. Керстаг ша керстой хууш ву, хьуна цуьнах хьо ларвала везий хаьа, хьуна мила ву хаьа, цуьнга айхьа хӀун дийца деза, хӀун дийца ца деза, цуьнца айхьа хӀун леладе деза, шадерриге хууш ду хьуна. Цундела хьайна цунна хаийта лууш дерг бен ахь цунна хаа а ца хаийта, хьайна цуьнца лело лууш дерг бен ахь цуьнца лела а ца до. Амма мунафикъ стаг иза хьо санна бусалба бу бохуш, хьуна улле дӀа а хӀоьттина лелаш ву, цундела цунна хьан къайленаш хаьа. Хьайн къайле ахь цунна а юьйцу тешаш, цуьнан даг чохь дерг хьуна ца хаьа дела. ТӀаккха доцца аьлча, хьайн ша болу болх, массо а хӀумма ахь цунна буьйцу, цо хьоьга ла а доьху, цо хьоьга хетта а хоьцу, ша чӀогӀа хьан доттагӀа, бусалба ваша волуш санна, хьуна улле дӀа а хӀоьттина хуьлу иза, амма шен ямартло кечйина. Цундела уьш ша бовзийтархьама, вайна Дала уьш дуккха а буьйцу. Эцу кепара уьш Дала буьйцуш бу сурат Ниса чохь, уьш ша доьссина, царах лаьцна дуьззина сурат Ал-Мунафикъина а ду. Уьш даиманна мунепакъ нах ларло, кхера а кхоьру, къамел дечу хенахьа, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманахь долчу хенахьа, шайх лаьцна аят доссана кхоьруш хилла уьш, даиман тхо гучу ма довлахьара бохуш, даиман богуш хилла уьш. Тхо гучу ма довлахьара, я со гучу ма валли, нисвех лаций ма даахьара бохуш. И холчахь хуьлу. Аьлча аяташ дуьсуш деш нийса дуй хаьа царна, Дела вуй хаьа царна, Элча вуй хаьа царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цу юкъа йолу и шайн мунапикъалла дуьтуш дац цара. Церан теш бехкамах цхьа бехкам хӀун бу теш? وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Иза ийман дина болчу нахана юкъа шаьш кхаьчча, я дуьхьал кхаьчча, я цаьрца охьахевшича боьлхуш боьдуш, цара олу боху, тхо ду шу санна ийман диллина. Цара иза шайн Ӏамалца а гойту, ахь санна ламаз до цара, ахь санна малх а кхобу, Делане а дан къахьоьгуш хила йиш йолуш ву иза. Иштта со ву хьо санна олий, ахь хьо муха гойту бу ийман диллина ву? Иштта цо ша гойту, ахь ша гайтарх тера. Амма, وإذا خلوا إلى شياطينهم, шена безаш болчу нахана дуьхьал дӀакхаьчча иза, шаьш шайна тӀе болх беш болу нахах дӀакхаьчча, قالوا إنا معكم, тхо баккъала а шуьца ду шуна, цаьрца дац шуна олу цара. Аьлчи шайна безаш болу керста нахах дӀакхаьчча, цара олу, иза бусалба нахаца дац шуна тхо, тхо шуьца ду шуна. Амма цаьрца оха лелош долу хӀума, уьш Ӏехош, уьш тилош, царна цхьаъ моттуьйтуш ду шуна. Тхан баккъал тхан дегнаш, тхан Ӏамалш шайгге шуьца ю шуна, хӀай керста нах, тхуна дезаш дерш шу ду шуна, тхан вежарий шу ду шуна. إنما نحن مستهزئون. Тхо царах ца дезаш, уьш сийсаз беш, и ду шуна оха цаьрга дерг. Аьлчи, оха тӀехула тхо шуьца ду олу, амма кийрахь тхо царах доьлуш ду. ХӀунда доьлу? Уьш тхох тешаш дела. Аьлчи цо пуьчаш буттуш болу пуьчаш цунна бакъ хета, тӀаккха хьо ша санна бусалба стаг ву моьттуш, цо хьоьца бусалба стагица лелош дерг леладо, тӀаккха иза лелахь, ма ца вевза хьуна со, айхьа цхьаъ леладо моьттуш, леладо-кх ахь соьца бохуш, и хьоьх ца везаш лела. Цундела Дала боху: الله يستهزئ بهم. АллахӀа церан сийсазалла гучуйоккхур ю боху. Цхьаболчеран дуьнен чохь йолу гучу, амма дукхахьолахь иза дуьнен чохь гучу ца йолу, эхарт дийнахь гучуйийр ю иза. Иза эхарт дийнахь церан муха гучуйийр ю аьлча, эхарт дийнахь бусалба нах, мунепакъ нах ша берриге цхьабогӀур бу, царна тӀехь массарна нур хир ду. Бусалба нах тӀаккха дӀабуьйлалур бу, и мунепакъ нах царна тӀе нур дуй, дуьнен чохь цхьатера ийман диллина ма барий уьш. Эхарт дийнахь царна тӀера и нур дӀадер ду-кх. Дуьнен чохь цхьатера ийман диллина бу аьлла бу, и бусалба нах бу аьлла бу, ламаз до, марха до, къа а хьоьгу цара цхьаьний. Аьлчи цхьана хьолехь бу уьш, хӀокху бусалба стагана догӀург доцучунна а догӀу, аьлчи мунапикъанна а догӀу, хӀунда аьлча хӀун вац ца хуу дела. Амма эхарт дийнахьа, Эцу бусалба нахаца ялсамане баха дӀабуьйлалур бу уьш, царна тӀера нур дӀадер ду. Боданехь буьйсур бу уьш. И меттахь Дала сийсаз би уьш. Таханлерчу дийнахь дуьнен чохь и мунепакъ нах керста нахах боьлуш бу уьш сийсаз беш. Дала боху, эхарт дийнахь ша уьш иштта сийсаз бийр бу. «ويمدهم في طغيانهم يعمهون», иштта даиман эцу шайн тилар чохь дуй, цу чуьра арабовла ца гӀертера уьш, даиман уьш цу чохь, эцу шайн тилар чохь кхин шор беш, бах беш, цаьрга боьха Ӏамалш йойтуша, царна Ӏазаб алсам хилийтархьама, царна Ӏазаб алсам бовлийтархьама, Дала эцу шайн тилар чуьра арабовлуьйтур бац уьш. Цундела нагахь санна дуьнен чохь я керста хуьлийла, я мунафикъ хуьлийла, цо Ӏамал дукха еш елахь боьханиг, Далла лаьа цуьнан Ӏазаб алсам дала и цуьнан Ӏамал бахьанехь. ХӀунда аьлча Дала дина хӀума доцуша Ӏазаб ца ло. Къинхетам Дала бо, цу стагана ца багӀахь, амма Дала Ӏазаб ца ло, цунна и догӀуш дацахь. Цундела царна Ӏазаб кхин-кхин алсам далийтархьама, йойту Дала эцу керста нахе боьха Ӏамалш. «أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى». Цара динарг хӀун ду? Цара шаьш шайна зе дина. И цара динарг хӀун ду? Шайн тиларца, тилар эца а оьцуш, нийсо йоьхкина цара. Нийсо хӀун яра? Иза ислам дин дара, хӀо ийман диллина болчу наха санна, ийман диллина дӀабаханехьара, и нийсо яра. Амма цара шайна и йовзуш йолу нийсо Ӏад юьту тиларх. И тилар оьцу цара, нийсо дӀа а лой. «فما ربحت تجارتهم», цундела цара и бина болу мах буй, цуьнах царна са ца яьлла. Са хьанна яьлла? Ийман диллина, и ийман ша диллина долу цу тӀехь хӀора дийнахь чӀагӀлуш, ша дуьнен чуьра дӀаваххалц, бусалба ваша дӀавахана волу стагана са яьлла. И са хӀун ю? Ялсамани ю. Амма вукхара иштта дӀа ца боьлху шайна ийман девзашехь, амма и цара ца лелийна, и ца диллина, дилла ма-деззара. Цундела «وما كانوا مهتدين», уьш нийса некъа тӀехь ца хилла, аьлча тилар чохь, жоьжахати чохь. Цундела нагахь санна хӀора стаг бусалба хьажа веза, шегахь и мунафикъан сифаташ дуй. ХӀунда аьлча мичча хене Делан къинхетам шена тӀера дӀа а баьлла, стагехь хила йиш йолуш ду и мунафикъ сифаташ. Уггар чӀогӀа и мунафикъ сифаташ, и мунапкъалла шегахь хиларна кхоьруш хилла бу асхьабаш. Ӏумар тӀехь, Дела реза хилийла цунна, ша ялсамане гӀур ву аьлла волу Ӏумар тӀехь, Дела реза хилийла цунна, паргӀат ца волуша, ша и мунапкъ хиларна кхоьруш хилла иза, цул совнаха и мунапкъий бу аьлла дӀаяздина долу кехатан юкъахь хиларна кхоьруш хилла и ша. Эцу мунепкъ нахана Дала масал далийна сурат Ниса чохь: «مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء». Уьш цхьана устагӀах тера бу боху. Ши жа ду боху, цунна юкъахь устагӀ, устагӀий даржийначунна хуур ду иза. УстагӀ ша охьа а таьӀий, бежаш дӀабоьду, кхечу жа дийца ша бу моьттуш. Юханехь корта хьала ма таӀӀина, жа декъа делла хуьлу. Суна а гина и хиларца. ТӀаккха и устагӀ доцчаьрга мохь хьоькху цо, хӀокхача мохь хьоькху цо, ша хьанна тӀе баха беза ца хууш. Хьо тӀе а вахана, устагӀ цхьаьна тӀе лаллалц мохь хьоькхуш Ӏай дукхахьолахь. Цундела Дала боху: «مذبذبين بين ذلك». И муха боху, и мунепкъ нах муха боху аьлча, и тилбелла болу устагӀ санна бу бохуш. ХӀокхаьрга бусалбачаьрга мохь хьоькху, со шуьца ву, хьавай, хӀокхаьрга мохь хьоькху, со шуьца ву бохуш. Ша хьаьнца ву ца хаьа цунна. ХӀунда аьлча Дала оццул чӀогӀа тилийна устагӀий хьесапе, устагӀа масал далош. Иштта чӀогӀа дуьнен чохь сийсазбевлла бу уьш. Церан, бакъдерг аьлча, цӀаьллиг цӀа хир дац, хӀунда аьлча церан бахьанаш, цаьргара ледарлонаш дукха юйла, и ледарлонаш дукха ялар бахьана долуш, нах болчу нахана нах ца хеташ хуьлу уьш. Дала хӀун меттахь ши масал далийна царна, цхьаъ цӀарций, важа хиций. «مثلهم كمثل الذي استوقد نارا». Уьш муха боху аьлча, боху Дала, цӀе латийна волу стаг санна. Масала, буьйса ю, бода бу, цо цу боданехь цӀе латайо. Цунна цигахь серло йолу, гонахьа хӀун ду хаьа. Эцу кепара эцу мунафикъ наха тӀехула ийман дуьллу, ийман диллар бахьана долуш царна маьрша ван хуьлу, уьш паргӀат хуьлу бусалбачу нахана юкъахь. Бусалбачу нах санна Ӏа а, царна догӀург царна дагӀа а догӀу, иштта серло, нийсо га а го царна. «فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم». Амма юха эхартенахь уьш хьабаьхкича, бусалба нахаца бу уьш, царна тӀера нур дӀадолу. ХӀунда аьлча цӀе йоге дӀаяларх тера. ЦӀе дӀаяьлча, цуьнан серло а дӀайоьду. Хьуна гонах дӀа хӀун ду ца хаьа. Эцу кепара царна эхарт дийнахьа, уьш мунапикъ нах хилар бахьана долуш, царна тӀера и нур дӀадолу, уьш боданахь буьсу, уьш жоьжахати чу а боьлху. في ظلمات لا يبصرون. Ца гуш хуьлу уьш тӀаккха. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Цундела уьш дуьнен чохь бакъдерг цара ла ца догӀарх тера догӀа ма дезара, бакъдерг цара ца дешарх тера деша ма дезара, бакъдерг цара ца дийцарх тера дийца ма дезара, уьш дуьнен чохь тилла хиларх терра, эхарт дийнахь ялсамане боьду некъ царна хуур бац, уьш хьалаьцна буьгур болуш бу жоьжахате. أو كصيب من السماء, я стигалара догӀуш долу доккха догӀа санна, فيه ظلمات ورعد وبرق. И догӀа догӀучу хенахь муха хуьлу? Дуьххьара мархаш хьайогӀу боданехь, бода боккха мархаш дуьххьара хьайогӀуш, малх дӀа а лукхабой. ТӀаккха и ткъайса туху цигахь, серло яц цигахь. И ткъайса тухучу хенахь серло яц. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. Эцу ткъайсах, масала, и ткъайса тухучу хенахь стаг кхелалуш шен лергаш дӀа муха къовлу, къайла муха волу? Эцу кепара цу мунепикъ наха бакъдерг дуьйцучу хенахь шайн лергаш дӀакъовлу цара. Ца лаьа царна. Масала, шайна цхьаъ дуьйцуш хьуна хӀун хаьа, хьуна и мичара хаьа бохуш, хьуна хьайн тӀе ца лоцуш, я хьо жима ву. Ахьа бакъдерг дуьйцуш валахь, хьан цхьа 100 шо хила дезаш хила долуш санна. ТӀаккха хьуна ала хӀума карадо царна. Хьо хӀинца кхиъна волу, я ахь хӀун яьккхина, я ахь мичахь дешна. Хьуна ала хӀума карадо царна, ахь ша йолу институт яьккхина хилчи а карадо царна хьуна ала хӀума. Аьлча иза бакъдолчух кхерар ду и шадерриге, и ткъайсах кхерарх тера, и бакъдолчух кхоьру уьш боху Дала. Баларх кхерарх тера, и бакъдерг хазар валар санна оццул чӀогӀа кхоьруш бу уьш. Стаг, масала, валарх муха кхоьру, эцу кепара бакъдолчух кхоьруш бу и мунафикъ нах. والله محيط بالكافرين, баккъалла АллахӀ ва ма ву керста нах ша дӀахьокхур болуш. ДӀашарбийр болуш боху Дала. Буьйцуш берш и мунафикъ нах бу бакъдерг аьлча. يا أيها الذين آمنوا اعبدوا الله ربكم والذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах, аша войла ша ва ма везар цхьаъ боху Дала. اعبدوا الله, аша Ӏибадат дойла боху, ва ма везар ша цхьаъ войла боху ду. Мунафикъ нах санна ца веш. Я до мушрик нах санна ца веш. Мушрик нах муха дукхахьолахь Дела цхьаъ. АллахӀ вуй аьлча ву олу, аьлча къобалво, амма цу юкъа йолу ширкаш ду. Дукха болу нах бан ма бац ийман диллина, цуьнца ширк деш бен боху Дала. Лукъман пайхамар, Лукъмана, Ӏалайхиссалам, даиман ша валлалц шен кӀанте олуш хилла: «لا تشرك بالله, ма делахь ширк». Ширк иза хӀун ду? Дела воцчуьнга кхайкхар, дехар, тӀетовжар, Дела воцчун кхечу законе вахар, Дела воцчун кхин хьукам леладар, керста нахана гӀо дар, царна тӀаьхьахӀоттар, уьш безар, царах тарвелла лелар, бусалбачу нахана дуьхьал валар, и шадерриге Дела цхьаъ вар дохош долу хӀума ду. Бозбанчалла леладар. Делан хьукмал кхин хьукам хазахетар, дика хетар, и даиман дийца дезаш ду. И ца дийцаро эшийна бу таханлерчу дийнахь бусалба нах. И ца дийцаро, и ца леладаро сий дайина ду бусалба нехан. Ӏумарс хӀун олуш хилла, Дела реза хуьлийла цунна: «Вай къам ду, Дала сий дина, Делан дин бахьанехь. Амма вай Делан дин Ӏаддитахь, Дала вай сий дойур ду». Цундела бусалба стеган сий хуьлуьйтуш долу хӀума, цо ва ма везара АллахӀ Дела цхьаъ вар ду. Дела цхьаъ веш воцург и мила валахь шен мостагӀа хетар. Дела цхьаъ веш верг бен шен гергара ца хетар. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш Къуръан чохь ма дийццара: Дела цхьаъ веш берш уьш цхьаъ бу, Дела цхьаъ веш боцурш уьш шиъ бу. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀантах дӀахаьдда, Дала: «إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح», аьлча. И баккъалла вац хьуна хьан доьзалах. Иза вон Ӏамал еш вара хьуна аьлча, сан Дела, цунна гечдар де ахьа, аьлла цо. Ас иза кӀелхьарваккха хьоьгара дехар. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза шен дех дӀахаьдда. أعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي», аьлла. Со дӀахеда шух, аш деш долу ширкашах, шу цӀуйшах, со сайн Дела волчу, إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Со сайн Дела волчу дӀавоьду аьлла, дӀахаьдда. Цундела хилла иза: «واتخذ الله إبراهيم خليلا», Дала шен доттагӀа лаьцна ИбрахӀим аьлла. Иза хила ма везара шена муьтӀахь лай хилла дела. Шен дуьхьа, шена дуьхьал долуш долу ша долу хӀума цо Ӏаддитарна. Цундела ва ма везара Дела цхьаъ вар чу догӀуш долу хӀуманашах цхьа хӀума хӀун ду? Делан дин дуьхьал верг, и мила валахь, хьан кӀант хуьлийла, хьан да хуьлийла, башхо яц, иза Делан мостагӀа ву. Хьо цунах дӀахада везаш ву. Хьуна хала далахь, атта далахь, хьо хила ма везара бусалба хилалахь. Иза и ду динарг пайхамарш. Эцу Къуръан чу хьаьжчхьана и гуш ду, амма цхьаберш и хезча цецбовлу, хӀунда бовлу, и царна ца дийцина дела. Дукха хьолахь массара а дуьйцуш дерг хӀун ду? Ламаз ду, марха ду, закат ду, хьаьжцӀа ду. ХьаьжцӀа масийттаза воьду, иттаза воьду, хӀора шарахь а воьду шен аьттонна хиларх тера. Амма уьш и Ӏибадаташ маца тӀедужуш ду? И Ӏибадаташ тӀедужуш ду Дела цхьаъ вара дуьзинчул тӀаьхьа. Дела цхьаъ валлалц и Ӏибадаташ тӀедузуш дац. Масала, ламазан дуьххьалера бехкамашах бехкам хӀун бу? Ал-ислам, ислам дин. Мархи бехкамашах бехкам хӀун бу? Ал-ислам, ислам дин. Иштта закате, хьаьжцӀа вахар аьлча, нагахь санна и стаг бусалба вацахь, цунна тӀехь Ӏибадаташ дац. Нагахь санна керстаге хьалагӀатта ламаз де алахь, Ӏеламнаха боху, и цуьнга аьллачунна тӀе керстанал дужу. ХӀунда дужу цунна тӀе керстанал? И стаге ахь хьалагӀатта ламаз де аьлча, хьо бусалба ву бохург ду и цуьнга. Ткъа и бусалба ван ма вац иза. Ткъа ламаз бусалба стагана тӀехь бен дац. Цундела ван ма веза, дуьххьара Дела цхьаъ ван веза. Вай къомехь дерг дуьххьара дерг даханарг хӀун ду? И Дела цхьаъ вар доцург ша долу хӀума дуьйцу. И Дела цхьаъ вар дуьйцуш да дац. Цуьнан бехкамаш, и духуш долу хӀуманаш. Дела цхьаъ валар дуьххьалера бехкамашна цхьа бехкам ал-Ӏилм. Дала боху: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Хьуна хаийла, АллахӀ бен кхин цхьа а Дела воций, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш. ТӀаккха цигахь дуьххьара хьалха деанарг хӀун ду? Ал-Ӏилм, хаар ду. ТӀаккха хьуна хьайн Дела вовза веза. Ша шена юкъахь йолу меттиг хьуна йовза еза, хаа еза. ТӀаккха деш ду ахь Ӏибадат. Хьайн Дела вевзаш воцуш, муха дан деза а ца хууш, ахь Ӏибадат дойла яц. Дала: «اعبدوا الله، اعبدوا ربكم», шайн Далла Ӏибадат дойла. ТӀаккха хьуна хаа деза Ӏибадат хӀун ду, я юха и муха дан деза. Иза хӀоран хаа дезаш хӀума ду, хӀора тӀаьхьаваьлла. Вай таханлерчу дийнахь вай къомехь дуккха а ду иза, Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, тӀетовжар, дехар, дуй баар, стийна стиг лор, Ӏаьржа латта лор, сан нана вар, ва бебик вар, тӀаккха дуйнаш бу, тӀаккха беза бу, вай пайхамар вар, олий дуйнаш бу, уьш шадерриге ширкаш ду, и мегар долуш хӀумаш дац. Дела воцчуьнга массара а кхойкхуш ду, иза доккха ширк ду, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ма де аьлла веана ву, кхидӀа болу пайхамарш, амма да хуучара и ца дуьйцу, шен доьзалехь и ца дуьйцу, я и аьлча оьгӀаз ца воьду, хӀунда аьлча иза Делаца веш воккха накъост ву. Нагахь санна и хӀума а долуш волу, кхин Ӏамалш еш волу стаг, Дала цуьнан Ӏамал къобал еш яц. «ХӀабаан мансура», боху Дала, аьлча, уьш хьабаьхкира ша волчу, лакхе, даккхий лаьмнаш санна Ӏамалш йохьуш. Дика Ӏамалш яра боху Дала церан. Амма церан Ӏамалша «хӀабаан мансура», кера чан хьа а эцна, ахь хӀуппа аьлла, чан дӀасамо яхара. Иштта церан дика Ӏамалш дӀасаевлира боху Дала. ХӀунда? Цара ширк динера боху. Делаца накъост вира боху цара. Дела воцчуьнга кхайкхира боху, дийхира боху, тӀетевжира боху, Дела доцург кхин хьукмаш леладира боху, Дела доцург кхин хӀума дезира боху, дика хийтира боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг вийцина, цу стеган дика Ӏамалш. Цу стага хӀун дора боху, шен лайшка олура боху цо: «Дило арадовла, тахана хьажа дехка, хьажа цӀа бехкина болу нах лаха шена. Нагахь санна шуна хьажа цӀа баьхкина болу нах карабахь хӀоран цхьацца, юха сан рицкъах аш цунна рицкъ алахь, цунна дӀабийжа меттиг кечъян а бахьа, ас шу дӀахоьцур ду шуна», олура боху цо. Юха цуьнан лайш ара а бовлий, цуьнан лайшна и нах карош хилла. ХьаьжцӀа баьхкина болу. ТӀаккха цара хӀокхуьнан даьхненах царна яа, мала, дӀабийша, ша долу хӀума кечдеш хилла, юха и Ӏамал бахьана долуша, и нах а цо дӀахоьцуш хилла. Дика Ӏамал хилла цо еш ерг. Амма элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза жоьжахате вогӀур боху, цӀа ялсамане гӀур воцуш. Бахьана хӀун дара? Цо хӀокху ма-меззара Дела цхьаъ ца вина. Цо Делаца накъост веш хилла. Цо Делаца ширк деш хилла. Цундела Дала хьан Ӏамал къобал ян хила дезаш долу хӀума Дела цхьаъ вар ду. Вай къомах, кху дуьненах даханарг Дела цхьаъ ца вар ду. Ва ма-веззара. Дела вуй аьлча, ву олу, амма цуьнца накъост во. Дийнахь, буса даиман дийца дезаш дерг и ду. Хуучунна и цхьа жима хӀума хета. Дела воцчунна кхечунна кхайкхар. КӀордо там бу, Делахь ма дукха дуьйцу хӀокхо аьлла. Амма хаа деза, и дукха ца дийцаро хӀаллакьхилла дуй вай. И ва ма-веззара Дела цхьаъ веш дегнаш делхьара, кху дуьненна тӀехь бусалба нахана тӀедиънарг тӀедиъна хир дацара. И бахьана долуш бусалба нах гӀийла бу, дуккха а бусалба нах керстаналли чу эгаш бу. Шаьш цкъа бусалба хиллийта аьлла, хьал тӀе а девлла. «فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون». Ма хӀиттабе шена гергахь шен нийсархой, боху Дала. Шена гергахь шен нийсархо ма хӀоттабе, боху Дала, юха. Далла гергахь Далла нийсархо хӀоттор хӀун ду? Юха а олу вай, Дела воцчунна кхечунна кхайкхар. Вай къомехь иза дуй? Ду. Дела воцчунна хьаьнгге кхечуьнга кхойкху, я юкъа йолу василат до, я, масала, ва Хьаьжи олу, ва Ӏавду олу. Цаьрга кхойкхи кхойкху, ва Хеди олу. И ширкаш дуй, бӀаьнгахь, эзаршкахь болу нахехь ду и ширкаш. Уьш цара дуьтуш дац. Уьш цара кар-кара а луш, доьзало доьзалега дӀа а луш, цу тӀехь Ӏама а деш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, цу тӀехь даржаш еш Ӏаш бу и нах. И ду и шадерриге царах даханарг, тӀаккха сийсазалла хуьлу, тӀаккха бусалбаналла ца хуьлу. Иза ма-дарра дӀа ца дийцар, хуучара кхерар. Уггар хьалха Дала хӀун боху? «واخشوني إن كنتم مؤمنين». Шу ма кхоьрийла царах, шу кхоьрийла шех, нагахь санна шу далахь, дилла ма-деззара ийман диллина. Цундела дукхахболу Ӏеламнах шайна хуушехь а бела а боьлуш Ӏад Ӏа. Уьш Ӏад Ӏар бахьана хӀун ду? Уьш Делах кхоьруш ца хилар, цара шаьш ийман дилла ма-деззара диллина ца хилар. Царна лаам лууш дерг хӀун ду? И Ӏеламнаха боху, уьш схьабаьхкича нахана хӀун деза а хьожий, нахана хӀун хазахета а хьожий, царна хазахеттарг, царна дезарг царна дуьйцу. Цундела иза дика стаг хуьлий, и Ӏелам стаг хуьлий дӀавоьду. Ша долу бахьана и ду. Амма цо ма-дарра дерг хьадийцахьара, цхьа шеко яц, и царна юха а везар вацара, амма Делаца юкъаметтиг хир яра цуьнан. Иза вен там бу, и арахӀосса там бу, и сийсазван там бу, коьртаниг и дац дуьнен чохь вахар, коьртаниг Делаца йолу юкъаметтиг нийса хилар ду. Нагахь санна хьуна Ӏилма хиънехь, цхьа аят, ахь и аят дӀадовзийта деза, ахь дӀахьеха деза, цу тӀехь къахьега деза, амма цхьа шеко яц, ахь довзуьйтучу хенахь хьан мостагӀой хир бу. «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون». Ша шух цхьадерш вукхарна зера хилийтина, боху Дала, аша собар дой, боху Дала. Эхарт дийнахь богӀур бу пайхамарш, дуккха а. Хийла пайхамар вогӀур ву боху эхарт дийнахь, шена тӀехӀоьттина цхьа а воцуш. Цхьаъ тӀехӀоьттинарг хир ву боху, шиъ хӀоьттинарг, пхиъ хӀоьттинарг хир ву боху, 10 хӀоьттинарг хир ву боху. Коьртаниг ахь дӀадийцар ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا», сан Дела, ас сайн къам кхайкха ма кхайкхира дийнахь а, буса а, къайлах а, хӀоранна тӀевоьдуш а, мохь бетташ а, хӀоранна чу оьхуш а. «فلم يزدهم دعائي إلا فرارا». Амма ас мел чӀогӀа царна хьехам барх, уьш дӀа ма ца идара, боху цо. Цундела хӀора шена цхьа аят хиънехь, и шен чохь дӀадовзийта деза, лулахь, кулахь, бевзачарна, кхера ца веза. И дуй Ӏибадат. Хьуна Дела ва ма-веззара цхьаъ вуй хиъний, ахь и дӀадовзийта деза, массо а агӀор, массо а кепара. МостагӀой хьан дукха хир бу, хьуна цӀе а кхуллур ю, доцург дуьйцур ду. Хьо ахь бакъдерг дӀадийча, хьо везар вац. ХӀора ву Ӏеламстаг, хьуна тахана аят девзина, хьо эцу хӀуманна тӀехь Ӏеламстаг ву. Ахь догӀу диплом эцна, институт яккхалц собар дан оьшуш дац, хьуна и аят девзина. КхидӀа дерг ца довза а там бу, хьо тховса вала а там бу, Хьо 10 шарахь вехар ву, ахь яккхалц аьлла, мичара хиъна хьуна? Дан ма дац иза. Ӏибадат Дала бу, اعبدوا ربكم. ХӀун ду и Ӏибадат? И дукха хӀунда дуьйцу? Иза дуьххьара ма-аллара, Дела цхьаъ вар ду, тӀаккха ламаз, марха, закат, Дала де бохуш долу ша долу хӀумаш дар ду. Амма уггар и массо а хӀуманал хьалха дерг Дела Ӏибадат, Дела цхьаъ вар ду, юха и нахана дӀадийцар. Дала хӀун боху? والعصر, дуй бу уьш. إن الإنسان لفي خسر, ша долу адам тилар чохь ма ду. إلا الذين آمنوا, ийман диллина боцурш, وعملوا الصالحات, юха дика Ӏамал йина боцурш, وتواصوا بالحق, вовшийн бакъдерг олуш боцурш, وتواصوا بالصبر, юха бакъдерг олучу хенахь вовшийн собар де олуш берш. Собар де хӀунда олуш ду вовшийн? Бакъдерг вовшийн олучу хенахь хало хила йолу дела. Амма дика дара, хьо вара къола лоьхуш верг, хьо вара тхуна везаш верг аьлла, хьо тӀелоцур вац. Ӏарбоша хӀун олуш хилла, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале? Тха а делира-кх жайна, тхуна а белира-кх, тхуна а велира-кх, вацахь пайхамар, тха а делира жайна олуш хилла цара. Бану Исраилий санна. Юха веана царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Жайна а деана царна. Цара и тӀе ца лаьцна. Цара цуьнца тӀом бина, цара и хийца а баьхна, и вий а гӀиртина, вайна и массарна а хууш ду, юха-юха дийца оьшуш доцуш. Амма иштта хуьлу тӀаккха. Ахьа бакъдерг дийца волахь, ша верг хила там бу хьан мостагӀа. Хьуна хаийла, хьо бакъдерг дийца ара волчу хенахь, хьайн кийрахь кечам бе, хьайн дагахь кечам бе, ша верг сан мостагӀа ву, цхьа а доттагӀа вац, массарна а со ца веза, цхьанне а со везаш а вац. Иштта нийят долуш аравала, тӀаккха кийча хир ву хьайна тӀейиъна йолу халонна. Нагахь санна ас йийца бакъдерг дӀадуьйцур ду, массарна а со везар ву, тӀе а лоцур ву, чекхдер ду аьлла, хьо иштта араволуш валахь а, хьо галваьлла хьуна, и хир долуш хӀума дац, цхьаллиг цхьана пайхамарна а ца хилла иза. И пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, хилла а дац, вайна а хир дац. Делан хьукам, Делан хьикмат ду иштта. Дала цу хьолехь зуьйш верг дуьххьал хьалха хьо ву. Вай хийла дийцина, хьалхалера дарсашкахь, и сурат Ясин чохь, и Хьабиб ибн Наджар, Дела реза хуьлийла цунна. Дала ялсамане ваийтина, хьан виъна иза, хиъна цунна и пайхамарш баьхкиний. Сиха ийман диллина, сиха дӀакхайкхийна цо. Эцу сурат вай бохург деш хуьлу тӀаккха. وتواصوا بالحق, сиха бакъдерг дӀа олуш вай. وتواصوا بالصبر, эцу хӀуманна тӀехь собар деш вай. Ӏеламнах иштта хила безаш бу, бакъдерг дӀа олуш, цу тӀехь собар деш, шаьш и лела а деш. Кхо хӀума хила дезаш ду Ӏеламстагехь. Бакъдерг хууш, дӀа олуш, цу тӀехь Ӏамал еш, цу тӀехь собар деш. ЦӀа а, вуха а ца волуш ша валлалц. Амма хӀора хьуна цхьа аят хаьий, хьо эцунна тӀехь Ӏеламстаг ву. Хьо цхьаъ яьккхина хила везаш вац, хьо Къуръан дагахь хууш хила везаш вац. Ахьа Ӏибадат ду и деш дерг. Дала вай кхоьллина долу хӀума и цхьаъ ду, Ӏибадат дан шена. Дала юрт хӀаллаке маликаш дахкийтча, юха хьаладахана уьш, я АллахӀ, цигахь хьех чохь цхьаъ ву Ӏибадат деш, Ӏеламстаг хилла иза. Цундела хӀаллак ца йина аьлча, Дала цунна тӀера дӀадуьйлало аьлла, эцу Ӏеламстагана тӀера дӀадуьйлало аьлла. ХӀунда аьлча шен дуьхьа цкъа а оьгӀаз ца вахара аьлла. Наха хуу лелийча шек вацара иза. Цунна ша сужудехь хилчхьана и ду моьттина Ӏибадат. И кхетта вац эцу Ӏибадатах. Уггар доккха Ӏибадат иза, хьо хьой кхеттачул тӀаьхьа нахана дӀадовзийтар ду, хьо пайхамаршна верас хуьлу тӀаккха. Цхьа аят Ӏемми хьуна, хьо эцу тӀехь Ӏеламстаг ву, хьайн доьзал тӀера дӀаволало. وأنذر عشيرتك الأقربين. Хьо дӀаволало, хьо боху Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн доьзална тӀера. Хьо, шу шадерриге хӀора шен-шен доьзал тӀера дӀаволлахь, да, нана, йиша, ваша, хӀусамнана, кӀант, йоӀ кхето шу дӀадуьйлахь, шу Ӏибадат деш ду Далла. Шу доьзал иштта хилча, до доьзал иштта хилча, и доьзалш вовшахкхетий, и доьзалш дуккха а хуьлий, цаьрга кхолла и пачхьалкх. Дала бохург мел ду, и пачхьалкх ша кхоллуш хуьлу тӀаккха. Амма дукхахьолахь вай къомахь болчара хӀун до? Масала, хьехаме ладогӀа воьду, и хьехам шена хьа а лоций, чохь дӀа ца базабо цо. Я деш болчу наха а до иза. Цхьанхьа деша воьду, деша а воьду, Ӏилма Ӏама а дой, цӀахь цуьнан ша верг шена ма-тов лелаш хуьлу, Далла Ӏеса хуьлу. Вешина цо ца дуьйцу, йишина цо ца дуьйцу, дена-нанна цо ца дуьйцу, и жайнаш гулла а дина, уьш деша а доьшуш чохь а иза. Уьш шен кӀелхьарбаха а ца гӀерта иза. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Жоьжахатех ша а, шен дегӀ кӀелхьардаккха ца гӀерта иза. Бала а бац царна. Цундела шаьш Ӏамош долу Ӏилмах ца кхета. Дала боху: «يا أيها الناس», хӀай нах, «اعبدوا ربكم», шайн Дална Ӏибадат дойла аша. И Ӏибадат уггар хьалха Дела цхьаъ вар ду, юха иза дӀадовзийтар ду, цу тӀехь собар дар ду. «الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀунда деш ду Ӏибадат? Хьо кхоьллинарг и хьан Дела, и АллахӀ волун дела. Шул хьалха дӀабаханарш кхоьллинарг и волун дела. «لعلكم تتقون», ша шу кхоьллина боху Дала вайга. Шу шех кхоьруш хилийтархьама, шу шена муьтӀахь хилийтархьама. Ша йолу Ӏалашо вай кхоллар: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джиннаш а вайл хьалха, я адамаш а, шена Ӏибадат данне бен. И Ӏибадат АллахӀ Дела цхьаъ вар ду уггар хьалха, ва ма веззара. Дела вовзар, Делаца гергарло дӀалеладар, дӀатасар. Бусалба стаг хила веза Ӏуьйкъина хьала а гӀаьттина. Делаца юкъаметтиг шен юьйцуш, эха сахьтехь, 10 минотехь мукъаненна. Цхьаьллиг цхьаьна ша гуш воцчу хенахь, цхьаьллиг цхьаьна ша хезаш воцчу хенахь Далла бен. Шен юкъаметтиг дӀалатто еза цо. Цхьа Делаца къамел деш хила веза, охьа а хиъна. Ламаз тӀехь вацахь, хиъна Ӏаш, Делаца юкъаметтиг латто еза цо. Сан Дела, ахь суна гечде, ахь сан хӀокху тӀехь аьтто бе, къамел де, хьуна и ца хазарх. Цунна хьо хезаш ву, цунна хьо гуш ву, хьуна и ца гарх. Къамел де, эцу тӀехь хьан Ӏибадат инзаре чӀогӀа чӀагӀлуш ду, хьан Делаца юкъаметтиг чӀогӀа чӀагӀлуш ю, хьайн доьзал чохь болчарна ахь Ӏамадан деза, хьехо деза, дийца деза, Делаца юкъаметтиг иштта ахь латтаяхь, ахьа, ахьа, шу 10 хуьлу, 100 хуьлу, тӀаккха эцу доьзалшна Ӏамадахь шу кхин дукха хуьлу, 1000 хуьлу, и ю и тӀаккха бусалба пачхьалкх, и ю и бусалбачу нахана паргӀато. Шу тӀаккха Дала цхьана метте хьагулдийр ду, цигахь шуна Дала паргӀато лур ю, цунна шуна цигахь беркат хир ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха бо: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Ша элира эцу шен къоме боху: «Делегара шайна гечдар деха, иза чӀогӀа гечдеш ву шуна». Аша тӀаккха гечдар дехча Дала хӀун лур ду шуна? «يرسل السماء عليكم مدرارا». ТӀаьхье хьалхе Дала шуна шорта догӀа доуьйтур ду шуна. «ويمددكم بأموال وبنين». Иштта Дала шу доьзалш дебор бу шуна, даьхнаш лур ду шуна, бахамаш хир бу хьуна шу, элира боху Нухьа ша цаьрга. Аша Делегара шайна гечдар дехчахьана. Аьлча нагахь санна, ахь хьайн юкъаметтиг Делаца дӀанисйой, Дала хьуна дезаш долу хӀума ша дерриге хьалуш ду. Ахь Делаца юкъаметтиг дӀанисйо, Дала хьуна дезарг хьало. Нухьа ша и элира цаьрга боху: «ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Бошмаш лур ю шуна цу Дала шуна, стоьман бес-бесара, кепа-кепара, аьлча дукха. Хиш лур ду шуна цо, масала, хийла йочана хуьлу, хи доцуш, амма Дала шуна къела хуьлуьйтур яц. Уьш ца бирзина цунна тӀе. Делегара ца дехна цара шайна геч. Далла тӀе ца бирзина, тӀаккха Дала уьш вайна ма-хаъара хӀаллакбина. Амма нагахь санна вай хӀора цхьаъ, хьо, со, кхиниг, Далла тӀе дерза ма-дезара вай дерзахь, цхьаъ бен вацахь, хьо цхьаъ бен вацахь, хьо нийса некъа тӀехь валахь, хьо тоба ю. Дала хьуна толам лур бу. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша дӀавоьдучу хенахь ша цхьаъ хилла иза. Амма Дала мел дебийна иза. Цо Макка дӀахӀотточун, цо цигахь и бух буттучу хенахь, шен кӀентий, Ӏалайхимуссалам, цигахь кхин цхьа а хилла а вац, таханлерчу дийнахь мел халкъ ду цигахь Ӏаш. Иза Дала вайна гойтуш масал ду. Кхиниш муха бу хьо ма хьежа, хьайга дан лууш долу нийсаниг дӀадийца, дӀакховдаде, амма хьой гал ма вала, хьой нийса лела. Хьо эстехь иштта чекхвалахьа, Дала хьуна хьан тӀаьхье а дика хуьлуьйтур ю дуьненахь, эхартенахь. И бу Дала бохург: «اعبدوا الله ربكم». Де Дална Ӏибадат, шайн Дална Ӏибадат. ХӀунда аьлча и шу кхоьллинарг ша ма ву боху Дала. Даиман таханлерчу дийнахьа дукхахьолахь бусалба нах шайн лааман Ӏибадат деш нисло. Я цхьа хаза хӀума гича, я ша Ӏехаво цхьаъ тӀевиъча, цунах Ӏехавала там бу, я кхеравелла. Кхеравала мегар дац. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн волчу шега тӀегӀо аьлча, «إني أخاف أن يقتلون», боху, со кхоьру цо со вена. Амма Дала боху, ма кхера, тӀаккха кхидӀа кхера ца ло. Цундела Дала вайга а боху: «فلا تخافوهم», шу ма кхерийла царах. ТӀаккха вай кхедала ца деза. Нагахь сан кхерам шиъ бу, дуьххьара Дала хьуна чу биллина болу кхерам бу. Хьо эцунах кхера а ца луш, Делега хьайн собар дуьйхий, хьайн кхерам охьатаӀабой, Дала хьуна майралла совнах а йоккху, хьуна кхидӀа гӀо доуьйту, хьо кӀелхьарвоккху, хьо чекхволуьйту. Амма нагахь санна и кхерам хьалабаьлча, и кхидӀа хьалаболуьйтий ахь сацо а ца беш, Дала хьо сийсаз во, пайда боцчу а воккху, керстаналли чу а вужуьйту, мунапикъалли чу а вужуьйту, эхарт дийнахь хьуна цхьа а хӀума а ца хуьлу, жоьжахати йоцург. ХӀунда аьлча хьо Далла Ӏибадат деш ца хуьлу. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.